Ég er komin á Mánárbakka, hérna nyrst á Tjörnesinu, hérna á bakvið mig í þessum bragga. Þarna hafa Japanir rekið, japanskir vísindamenn þeir hafa rekið hérna rannsóknastöð, þar sem þeir rannsaka norðurljósin og þarna ofan á bragganum eru myndavélar beint upp í himininn. Hér reyndir ekki minjasafn af miklum myndarskap verið hér síðan 1995 og virkilega áhugavert stopp og margt að sjá. Ég hér staddur á Skeiðsöxl á Tjörnesi. Við erum komin rétt 7 km frá Mánárbakka á leiðinni áleiðis í Ásbyrgi. Og hér bara við veginn lítið bílastæði og hér löggetum við gengiðina. Þetta eru þetta 15 metrar hérna niður á brún og hort hér niður í gjá sem heitir Engidalsgjá. Og virkilega gaman að horfa hérna inn í barkið og horfa á fuglinn. Og svo útsýnið hér yfir svæðið. Vægt sagt, stórkostlegt. Það alltaf ákveðið vandamál að ferðast fyrir Tjörnes. Það eru svo margir staðir til að stoppa á og þetta bara svo fallegt að maður kemst ekkert áfram. Þetta náttúrulega galdurinn við Ísland, það er endalaust af stöðum til að stoppa á það sem við getum sest niður, tekið núvitundarstund hér og þar og notið svolítið lífsins. Ég hérna á Hringsbjargi, einstakt útsýni yfir Öxarfjörð, inn niður í Kelduhverfi og síðan alla leið nánast upp í Mývatnssveit. Héðan, það reyndar vel í lagt að segja það. Nú ætlaðu að byrja á stuttu veðurskeyti hérna frá Ásbyrgisbrún. Við erum á Meiðavöllum í Kelduhverfi. Ég ætla að skella mér á hestbak. Við ætlum að ríða hér eftir Ásbyrgisbrúninu og enda á berginu inn í botni. Já, og veðurskeytið, ég myndist á það. Það eru sunnan lítið og 20 stiga hiti. Það verður ekki betra en þetta. Ef þið eru einhverstaðar annars þar á landur en ég, þá eru þið að gera mistök. Ég ætla að reyna að koma mér á bak. Ég er annálaður fyrir styrleika. Að sjá hvort þetta gangi upp. Þetta fer aldrei verið en illa, það bara þannig. Eins og allt sem. Komstu? Að standa hérna upp á brún Ásbyrgis eftir stórkostlega samfylgd með henni Ágústu hjá Nordic Natura, einstakur leiðsögumaður þar á ferð, það að leigja þar hest og fara með henni hingað upp til. Þetta alveg einstök upplifun. Útsýni hérna, það draumi líkast. Þetta er þetta. Þið sjáuðu þetta. Ég hef engin betri orð heldur en bara þetta útsýni. Já, nú erum við komin oní Ásbyrgi. Hér rétt áðan þá stóðum við upp á Byrgisbrúninni og hér, þaðan náttúrulega alveg einstakt útsýni hér yfir Ásbyrgi sjálft. En við sjáum hérna gljúfubarminn fyrir ofan mig. Þetta einmitt þarna þar sem við stóðum og horfðum yfir áðan. Það verður svolítið áhugavert að fara alveg inn á Bosstjörn núna og horfa niður eða horfa upp á þann stað.
komin að Hótel Skúlagarði. Hér ætla ég að gista í kvöld. Hér ætla ég einnig að borða. Hér líka reikin veitingastaður. Fyrir okkur svona gestu og gangandi hann opinn föstudag og laugardag. En ef við bókum hér herbergi þá það sjálfsögðu matur fyrir alla hótelgesti alltaf í bóði.